Makan-makan semeton, makan-makan. Woi, makan-makan. Menu ini semeton. Saya baru habis masak semeton. Masak sayur kubis alias kol semeton. Wah. Saya belum sempat bikin sayur-sayuran yang cari di kebun. Wih, ini sayur kol semeton. Wih. Nah, ini ada daging ayam pakai bumbu mentah semeton. Tapi kalau saya kurang begitu mantap kalau makan daging. Kalau ada sayur baru. Mana ini ya? Ingat, doa dulu sebelum makan. Oh, manuguraku amar tadi sanjiwani. Yo nama su aku. Makan-makan semeton, makan-makan. Sayur kubis semeton. Baru habis masak saya. Mantap. Woi, makan-makan semeton. Kalau di kebun saya semeton, kalau di sekitaran kita mani, ini bahan sayuran yang sering saya makan semeton. Kalau di daerah Bali, ini namanya kejongot semeton. Atau di desa saya namanya padang nipon. Woy, mantap semeton. Ini banyak nih. Semua ini. Gampang kalau sini cari bahan sayuran semeton. Boy, mantap nonton.